Studio Perlice. Veljača prevrtača došla je svome kraju i proljeće nam već pomalo kuca na vrata. Iako moramo pričekati još 3 tjedna do njegovog službenog ustoličenja na prijestolje prirode, već možemo čuti sve glasniji ranojutarnji cvrkut ptica, biljke su već počele pomalo nabacivati šarenu cvjetnu odjeću, dani su sve duži. A u ovom slatkom iščekivanju odškrinut ćemo još jednom vrata maštaonice naših dragih prijateljica, polaznica studija za pjevanje, ples i scenski govor Perlice. Ovaj put će nam prvo ispričati priču o jednom jako poznatom caru. Naravno, Dioklecijanu. Njegova pjesma koja slijedi dio je mjuzikla Priča o Splitu. A poznat je Dioklecijan po svojoj palači u koju se povukao kao jedini car u povijesti koji se dobrovoljno odrekao vlasti, te je navodno odbio poziv svojih nasljednika da se vrati na vlast čuvenom rečenicom koja glasi otprilike ovako: dođite me posjetiti u salonu i divite se mojem vrtu s kupusom koji sam obrađujem. Možda vam se čini da je baš super biti car i da vas svi slušaju i ugađaju vam. No nije lako biti okrunjena glava, jer uz vlast dolaze i brojne odgovornosti i opasnosti. Zanima vas o čemu je to mozgao car, što ga je tištilo ili veselilo, što je povjerio svojoj supruzi Priski. Otkrite u nastavku. Šta je lipo jo meni gledat, Marjan, zeleni, plavo nebo i morski val. Nek se drugi zlopate, nek se žezla prihvate, bome meni ih je ža, ha ha ha. Moja carice i vladarice, ko nam more platit ovaj lipi mir. Drugi ženi daju smaragdov safir, ali ja sam carska zvir. Moja Priskice, zlatna ribice, ja sam tebi dana poklon rajski stan. Palaču za vičnost sazda sam ti ja, silni Dioklecijan. Kruna me je žuljala, reuma me muljala, nisam s time moga na kraj. Sve dok nisam naša lik, melem protiv muka svih, ovo more, ovaj žal, koji raj. Moja carice i vladarice, ko nam more platit ovaj lipi mir. Drugi ženi daju smaragdov safir, ali ja sam carska zvir. Moja Priskice, zlatna ribice, ja sam tebi dana poklon rajski stan. Palaču za vičnost sazda sam ti ja, silni Dioklecijan. Palaču za vičnost sazda sam ti ja.